Lelo pa 6 January 2025 takubweretserani mawu a bambo Boni Kalindo amene watu ndi president omukachila Malawi First the People First. Boni Kalindo alitu ndithu pa foni ndi achimwene yawo Onibe ndi akuwauza Onibe kuti kumene kuti achalakwe kapena kuti ochatsika ndi mpingo wawo wokupatira Tambala zikuoneka kuti kumene kuti zinthu zavuta chitseko chawapana mmene 2020 amalowa mboma ankaona ngati kuti 2025 ndi patali ndipo amachita madama kulonjeza zambiri ndiye lero 2025 ujatu wafika miyezi yangotsala yochepa kuti Amalawi tikaponye voti ndi ali pakala kusakasaka kuti Amalawi tauza chani chimene tapanga mu zaka 5 titikali limodzi pano Manyasa Voice Box kuti kucheza kwa Boni Kalindo ndi achimwene yawo Onibe kunaenda bwanji. Akamaliza chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti zimene acheza Boni Kalindo lero mugwiza nazo kapena inuyo simugwiza nazo mutiuza in the comment section below pano Manyasa Voice Box. Hello. Mulipo Anibe, mulipo. Zaku South Africa munaiwala tu pano munaiwala zaku South Africa. Mungu chuka ni mbiri zanu zokuti zinthu zavuta akhalira kupempha ma 50,000 kawada amwene ngati pali chipani kapena boma limene lazuza anthu ndi lanu la MCP itu mukanakhala ena mukanachokako anthu aliwonse anzeru amapanga ngati ng'ombe zonyamula ngolo. Ng'ombe zonyamula ngolo zikaona kuti zalemedwa zimatembenukatu. Koma Malawi ambiri timafoira kwambiri chifukwa tu apatu anibendeza kuvutani ndikuti kuchipani kwanu kundeza kuvutani ndani ineyo inasowada Malawi ambiri swada ndaula network ndiri kumunda amwene ndeye Malawi akwene akungochimvesa komano nangasi anazolowera kuti ndimatulusa ma audio daily nde kukhala jeteko okha masiku 3-4 osatulusa makamaka Malawi okonda dziko lawo amadadi nkhawa mwatiba ndili bwinobwino palibe amene anganditekese kodi inetu ndikamanena kuti ndine opsatu sikuti ndimangonena atiya chimwene chimwene oti mukakhala ku MCP muziauza anzanu akamapanga maplani awo opusa ngati awakumuchita akumupangira wabakire mulozi komanso ntanyi wawa muziauza kuti mwana amene chandi wachabe kopsa ndipo ndingaononge ndani ineyo kwenda ndi bodyguard kodi ino ati ya kabineti yati yavuta maboma ngati nchinchi set ati anthu alemba kalata kudandaula kunena kuti iwo sali part of this government motero kuti ena asankhidwa chifukwa cha intero itapita kwa president kuti anthu afuna kuukira komatu amwene nchisidi ndizoona ikhoza kuukira kwapondwapondwa uyu ndikunena kuti kunchisi kwapondwapondwa ayi chifukwa anthu achatu ngati kuli boma limene anthu agwirisidwa ntchito ma MP komanso mafumu kutolera za nzika ndi za meki ndi pologalamu yanu yobera inende nchisitu akungoyenera kulusa amale olo udebiti omwe osapasa eti komatu anthu akunchisi okha ndemwe alakwira akanampasa munapondwapondwa yekhayo kapena mangeniyo kaudebiti kokha komatu amwene kunena chilungamo maministers ena wangona kuabwereza ngati uyuyu amazuza ma refugees mukuziwa kuti mwezi uno pa 17 kukhala maphwando anthu akunja onse amene atamva ma Rwandizi, ma Burundi, ma Ethiopians, ma Nigerians atamva kunena kuti akulu achosedwa pa mpando ndikunena pepe kale amene tuwe anthu akupanga phwando kusangalala
ungoziwiratu kunena kuti ngati ine ndachosedwa udindo anthu ndikumasangalala uziwe kuti anthu samakondo anane. Vuto la anthu andale amafuna kumayimbiridwa m'manja osauzidwa chilungamo, chifukwa andale akati azimva chilungamo bwenzi pano boma iliwonse atachita resign, chifukwa ngati kuli boma kapena kuli chipani chimene chazunza anthu chimene anthu sakuchifuna ndi chanu cha MCP choto matiba iyo chinete ndiye chilungamo chache. Olo muzipanga maplani obera mmene mukupangira mozo ogula za nzika kupanga maprogramu onama ngati ya NRB. Mukudziwa kuti programu ya NRB akulembesa anthu ndi ya fake, madera onse akutumizamo maujeni mastafu ochepa komanso maulendo atali mwina lese mwachisanzo district imozi akumaika center imozi yokha kapena awiri akutali kuti anthu azikalembesa. Kodi inu chisankho ichi ndi chisankho cha uchisiru kwambiritu, ndipo akanakhala kuti aliko maiko ena ati ngati maiko ena izitu akupanga wana bero itu atang'ambidwa kaletu. Mwene mukupanga zinthu za uchisiru andi iniyo achimwene iniyo ndinu munthu ozindikira. Nthawi tikaenda limodzi lija tinkapangira zathuzi limodzi inu munali munthu wanzeru kwambiritu. Chimwene inu munali munthu wanzeru mukati mukalankhula statement olo pa wireless olo ya mu drama yomwe anthu amadziwa kuti koma amwene munthu walankhulatu. Koma lero mutapita kumene kumwalo wa inu kuli zii anthu kumadabo amandifunsa tu anthu kuti anzanu aja basi angoti zii. Lero ndi awangu limbana ndi anzawo a service day okhaokha ati mwafika size yolimbana ndi anzanu a service day okhaokha ngati achina Daliso Kabambe achina Njawala nanga si ndi exit to Roman Catholic enter to service day. Nepa kupezeka kuti inu yomene mwamva kuti nzanu a service day amusankha basi tisimugwirizana naye. Ifetu timaona ngati achali chino mmagwirizana atu, chifukwa mmene nzanu Kabambe wa service day uja aliye pampando pamene paje mukana mujoina monga mmene anajoiniraso a service day kwa joina Roman Catholic nthawi imene ija. Icho ndiye chilungamo chachetu. Koma apapa mukukhala ngati iniyo simukukondwa ampesa okhaokha kumakangana ati wayenyere ndasakuitanani kaya. Koma tunde chakupanani chisekotu ati mwafika pakana pomagula ati sisira mmasaluni mu 25 ati mpangire mankhwala ncholinga kuti 25 chisankho chikamabwera muzapambane. Zili manyuzi. Awele munthu ina anapita kukametesa ku 25 ndiye kumene kuchaku kunabwera munthu akuti amwene lero lakwana ali ayi silinakwane zatheka ali sizinatheke. Ndi atapita kumfunsa ometedwa ja kufunsa kuti akulu muli nawo ngongole aliyayi amene amatolera sisi kulifufuza sisiro ndika program ka MCP akutolera sisi mmasaluni. Motero kuti Amalawi amene angamvere VN imene mwangozi akuyenera aziwe kulera kuti MCP atatolera za nzika atatolera za kumeki pano pali pa programu yotolera sisi. Ndofunika abale anga kumene muliko mukamayenda musamale akutolera sisi la mmasaluni akapangire mankhwala. Kodi zisankho zavutatu. Chalakwe koma bwere chalakwe ndeza mvutatu ndipo akungoona ngati kodi ndizoona ndi 2025 kapena ayi, chifukwa tunde anachita promise anthu zinthu amwene nemati ndikakhala kuti sha koma munthu alibe dintendere. Zoona di gulu lochedwa Black Street linayimba nyimbo inayo kuti money can't buy me love, kusonyeza kuti mtendere wa mutima munthu sunga ugule. Koma mwene mkuziwa kuti kwasala mezi 6 yokha 6-7 ndiponso si 7 year ndi mezi yochepa oti awa akulirira uminister awa akanangozisiya chifukwa tu uminister wa mezi 6 ndi chibwana chenitu ndani chakwera
inu mwaiwalira zokuti akupanga kampeni mujamu amanena kuti amanga ku Blantyre ma stadium. Mwaiwalira Mbeera University, Sundwe Barracks. Mwaiwalira Ntalire Road kuchitipa uko. Amanena kuti ndikangolowa ndizapanga chimene in 2 years time ngati ndilephere ndizachita design. Anachita design Livingstone ya Ngakwa Road mukukumbukira Bwanda Chakwamba School of Excellence. Ma promises okao kati Sidiki Mia highway nzache amene anampangiza kuti munthu uja achuke amwene aulawe u president amwene Sidiki Mia amwene ndipo abale zikoli. Ine ndimakumbukira anthu awiri amene wa Sidiki Mia ndi Saulos Chilima kuti zoona mphuno disalota anthu akati azilota. Sidiki Mia to analuza ndalama zachetu olo kumaliro kwaje osapita kolo kukangoyima patali kuti malinga ndi zikumveka za covid zakangoyima patali kuti president ali uko 2 km zitu kukangoyima aputa anthu aziro akuapitisira speaker azimva zimene zikuchitika pamaliro. Koma ayi nditu olomene akapanga budget ya 2023-2024 sananena kuti wiki yake yamawati yamba Baraka Chingeni Liwonde Road ndalama zilipo kale unayamba sewu umene uja andikati kuli sewu omvesa chisoni ndi umene woto ikakhala ya Zomba Stadium inde paja inali ya mboma la DPP angopitiriza Zuzu Stadium Oto Nichirwa International Airport. Abale mtu ndosekeza iyo changa agamanga International Airport mamega farms yango gawa na okao kama fetereza kumango gawa na mwene kumpasa muntu 1500 bucks anthu ango guli samwe mamega farm kulibeko olo pang'ono olo kulibeko. Si nthawi imene chayo amapanga tu matamato ayi ineyo Peter Mutharika akusankha anthu ambiri mu cabinet ine ndisasankha 22 lero asankha 22 sisate 1 anthu ageso kuwayang'ana makape okhaokha ena one ma ministers kumatatenti zole mafuta ambuya ataosasisira ali mbu koma ni minister koma lawe awe Kumalawa abwene ndikokoma kwambiri akuti ine ndisakakhala pampando 5 km chipatala kaya chakwera awene ndijakeda awene lero chipatala ziliko mwalija pamene mwalankhula bwino fetereza ndiye 4500 pakana ife nthawi meja titakhuta mbwanda tinakapanga ma ugent paja mmakumbukira tinakapanga ndi Malemu Lucius Banda tinakapanga tu ma advertit omachemerera kuti ziko ili yachilima ndi chakwera sisi fetereza zakhala 4500. Iko vandu abanama andale ndi andona magopya panotu agundikatu kubinyamula nawo chimanga kugona nawo maliro kuyamba kukumba manda kuphika nawo mang'ina sabalo mukamakhala ku cabinet meeting kwanu simauzana kuti zimene tinalonjeza anthu ngati za duty free agent mati free duty week duty jamade free duty week imene ichayo komanso ma 15,000 anthu okalambaja monapa mwapereka muziuzana kunena kuti tikamaona anthu osauka ife anthu olemera musamatenge ngati anthu osaukawo ndi zisiru andi izi zomati mukamafuna kugawa zinthu zanuzi ndi kumatenga makamera kumati jambula zimene chatu mmangotayatu nthawi ndi madaliso anu chifukwa ngakhale ulo m'Bible amanena kuti chimene chapanga mkono wamanzere wamanja usaone koma andale ndi anthu olemera inu zisiru kwambiri andi mmakhala kuti mwapangatu maganizo anu kumene kukwanuko nokhatu mwapanga maganizo anu kuti apapa tikagawire anthu khani ndalama kha tikagawire chimanga tikagawire mpunga koma basi chimandidabwisa kumalayi kuno basi kunyamula makamera ulendo ati kuti akutame ndani
kulitu kunja kuno anthu olemera amene amati akakuthandiza ndikukuza kuti pepani musayerekeze kunditchula. Koma iniyo basi ndipo anthu andale ndi anthu olemera muziuzana mukamakumana. That's why pamafunika kuti muzikhala ndi ma meeting muzikambirana chifukwa ife anthu osauka sife zisiru sikufunayi timakuyamikani timayamika ena olemera amene amakhala ndi mtima wopereka kupereka ndithu mwa mtima wonse. Koma 3/4 ya agalu inuyo mmapanga zinemeja kuti anthu akutameni kuti akuoneni kuti muli ndi makobiri. Ndiye siku lina makobiri amene wazatha ndani mzimayi anakana ndalama uja kuthyolo uja. Zimayi moja ndiopsatu pamene pajapa mzimayi ameja anachita kuoneseratu kuti iye uja samadalira za munthu. Anti mtima umene ukanakhala kuti amalawi ambiri tili nawo umakana zinthu zangati zimene sibwezi pano andale akutitolatu. Ndi chifukwa chake lero anthu akupita kumakaguladi zovotera chani chifukwa cha mtima wauchisiru ifeyo anthu olandira ife. Kumuona munthu atenga kamera yache olo akukujambula olo akukupanga rekodi kukupita ndikukachiswa chinthu chijacho. Muuzane kumene kwa agalu ino afiti koma ndiye mwapanika to 6 months mukaona ngati 2025 ndi 10 years munya munya. Iya yanzanga auzeni anthu kuti kusatulusa maaudio sikuti kapena pali winache wandipanga zoopsa iyaya ndili kumunda basi. Tu nene kuti chani Bon Kalinda the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Bwanji pamenepo mwamba kukoma saini auti mwamba naye kukoma pamene